Lokesh from Bhopal. Lokesh? Okay, we've got his email here. He's been investing in the following funds through SIP in SBI Magnum Contra. He's got 500 rupees that he's put in there. He also has a lump sum of 8,000 rupees in that SBI Magnum Comma Fund. HDFC Tax Gain, where he's made a lump sum of 5,000. He can now invest 1,500 per month through SIP. Should I opt for gold ETFs, or else which fund should I invest in? That's the question he has, Hemant. Yes, Vivek, I think gold can be a part of any portfolio, as we know. But obviously, there are a couple of factors that one has to see before deciding whether gold should be there or not. One is it depends on the existing portfolio mix. That is, what kind of asset classes we already have. And many a times, what has been seen is many investors do not count the jewelry that they have as a part of their portfolio. So if you consider these factors, then you decide whether the gold should be there or not. But as I said, gold can definitely be a part of every portfolio to around 10 to 15%. In this case, what it appears is that he's trying to build up some capital. He's investing in 3 funds already. He's invested in 1 ELSS fund. He can continue to be invested in that. The remaining 2 funds, I'm not too sure whether they are really good for him, because SBI Magnum Contra has not been doing well for the last 2-3 years, and it's a contrarian fund. And then you have SBI Magnum Comma Fund, which is again a thematic fund. For someone who is, at the initial stages of his investing career, should not be looking at these kind of fund. And even for investing 1,500 additional that he wants to invest, I think he should be looking at diversified equity. He should exit from both these funds and consider two diversified funds. Like one can be HDFC Equity, and the second, which is a multi-cap fund, and the second one can be ICICI Focus Blue Chip Fund. As the name suggests, this fund invests in only the blue chip companies, but it's slightly different from normal large cap fund. It takes a concentrated bet, which really makes it better, especially for those who are investing through SIP. So I think these 2 funds, to begin with, should be all right for Lokesh. Okay, we finally got Naveen Bishnoi on the line, who's from Udaipur. Hi, Naveen. What's your question? Hi, good afternoon, sir. Good afternoon to you. How are you? I just wanted to know about the LIC Market Plus fund. Okay. I have invested 2 lakh rupees in 2010. Okay. And as I was conveyed by the people of the LIC, that it is going to give you a good return. Okay. But after taking the policy, I got through the policy, and after looking at the G News business and all these things, I have come to the conclusion that my investment is all in vain. Why do you say that? Because I think it has been already mentioned in the G Business News that the average return from the Market Plus one is, or any ULIP policy, is 4.5%. Okay. It would have been better if I would have deposited my money in the bank deposit. Okay, I don't think that's entirely correct. But what you have to understand is that a ULIP, which is what you've got, is a very long-term product. You cannot look at it in 1-year terms. You have to look at it from 10 to 15 years, nothing less than that. 4.5% or 4% maybe the minimum guaranteed return doesn't mean that it's not going to give you more than that. Okay? Okay. But listen into what Hemant has to advise you. Hemant. Yes, absolutely, Vivek. I think, as you rightly said, this is a unit-linked insurance plan. And as the name suggests, basically it gives you some kind of insurance cover, plus the rest of the money is invested in. There are 3 or 4 different options depending on what Naveen has chosen. But if, Naveen, you have chosen, let's say, a growth option, as we have seen in the last 3-4 years, the markets have not done that well. The index level is maybe around the same level where it was around 3 years ago. So when you look at, any product which is investing in equity today, in the current scenario, the return may not look that good. At the same time, ULIP obviously have slightly higher charges compared to other products. So combined, when you look at these 2 factors, you will not really find the product very attractive today. But this is a product where you have to have a time horizon of at least 10 years. When you invest for 10 years in any equity product, you get better results. So I think if you are having that kind of time horizon, I feel that you should continue. Yes, ULIP has some inherent disadvantage if you compare it with a combination of taking a term policy or a mutual fund. But I think it also has an advantage there, which means that as a package you get both the things. And for someone who is not actively managing his portfolio, ULIP can be quite a decent product. So I think, if you have a time horizon for 10 years or more, please stay invested. I think you can get good return from this product. This question. Hi, Amit. Hi. कैसे हैं आप? हाँ, ठीक हो. छठ मना रहे हैं?
हाँ जी हाँ सर। कैसे मना रहे हैं? तैयारी हो रही है, छठ पूजा की तैयारी हो रही है। वेरी गुड, आपको बहुत बहुत ब्लेसिंग्स। हाँ सर, आपको भी। थैंक यू। पूछिए सवाल आपका। हाँ सर, मैंने अपना पोर्टफोलियो भेजा था सर जी। मैंने SIP के थ्रू 9,000 की मैं SIP कर रहा हूँ सर जी। रिलायंस डाइवर्सिफाइड पावर सेक्टर फंड में 2,000 की जी। HDFC टॉप 200 फंड में 2,000 की जी। और कोटक गोल्ड और रिलायंस गोल्ड में 1,000 की, रिलायंस रेगुलर सेविंग्स ग्रोथ फंड में 1,000 की, ओके। बिरला सन लाइफ फ्रंट लाइन इक्विटी फंड में 1,000 की और DSP ब्लैक रॉक टॉप 200 फंड ग्रोथ में 1,000 की। कोई ऐसा स्कीम है जो छोड़ दिया आपने? सारे ही खरीद लिए हैं आपने तो? इतने 9,000 रुपए में 9 स्कीम्स? नहीं, 9 स्कीम नहीं है सर, ये एक्चुअली 6 स्कीम होगा। चलिए 6-8 जो भी है, लेकिन बहुत ज्यादा बेच दिए आपको आपके एजेंट ने। और थोड़ा ख्याल रखिए, इतनी ज्यादा स्कीम्स नहीं होनी चाहिए। अच्छी स्कीम्स हैं, कुछ बुरा नहीं है, लेकिन बहुत ज्यादा ले ली हैं आपने। अच्छा सर। लेकिन आप कह रहे हैं कि आपको 60 कितने पैसे चाहिए? 80 लाख 15 साल में? हाँ, 18 से 20 साल के बीच में। चलिए, आपका टाइम फ्रेम तो बहुत अच्छा है। Let's listen into what Hemant has to say. Hemant, he's got the right time frame, 15 to 18 years. That's the way you should invest in equities. Decent schemes, but way too many. But what would you advise him to do? अमित, आपका बिल्कुल टाइम होराइजन बहुत अच्छा है। जैसा विवेक ने कहा, 18 से 20 साल बहुत ही अच्छा टाइम होराइजन है। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम यह है कि आपके जो पोर्टफोलियो जो आपने बनाया है, उसमें कुछ तकरीबन 7 स्कीम है 9,000 के लिए। वो डेफिनेटली ज्यादा है। यहाँ पे स्कोप है कि आप अपनी स्कीम्स को कम करें। इसमें जैसे एक रिलायंस डाइवर्सिफाइड पावर सेक्टर फंड है, ये एक सेक्टर फंड है। आप जैसे इन्वेस्टर जो एक बड़ी रकम बनाना चाहते हैं अगले 18-20 साल में, सेक्टर फंड, थीमेटिक फंड से थोड़ा दूर रहिए, क्योंकि इनकी परफॉर्मेंस जो है थोड़ी इरेटिक हो सकती है। तो इनकी जो मॉनिटरिंग है वो एक नॉर्मल डाइवर्सिफाइड फंड से अलग रहती है। तो मेरे को लगता है कि आप ये जो डाइवर्सिफाइड पावर सेक्टर फंड है वहां से निकलिए। बिरला फ्रंट लाइन जो है एक अच्छा फंड है, लेकिन क्योंकि अगर हमें फंड कम करने, मुझे लगता है 3 या 4 फंड से ज्यादा आपके पास नहीं होने चाहिए इसमें। एक आपके पास गोल्ड फंड रखिए। आप तकरीबन 2,000 रुपए इन्वेस्ट कर रहे हैं आप गोल्ड के अंदर। अगर हम 9,000 की टोटल या इन्वेस्टमेंट लें तो तकरीबन आप 20% से ऊपर आप पैसा जो है इसमें लगा रहे हैं। ये भी थोड़ा सा कम कर सकते हैं आप। यहाँ पे हमारे हिसाब से करीब 10 से 15% आपका गोल्ड में होना चाहिए। तो कुछ फंड्स हैं, जैसे आप टॉप 200 में इन्वेस्ट कर रहे हैं, उसको आप कंटिन्यू कर सकते हैं। जो 2 फंड मैंने आपको बताया उसमें से आप निकल के एक रिलायंस डाइवर्सिफाइड रिलायंस इक्विटी अपॉर्चुनिटी फंड है, उसको आप देखिए। तो करीब 3 या 4 फंड आप रखें तो मुझे लगता है कि आपका जो टारगेट है करीब 80 लाख का 18 से 20 साल में, आराम से आप अचीव कर सकते हैं। इनफैक्ट एक नंबर मैं आपको दे सकता हूं कि अगर हम 15% की एनुअलाइज ग्रोथ पकड़ के चलें तो अगर आप 8,000 की इन्वेस्टमेंट करें 20 साल में, तो आपके पास करीब 1 करोड़ का कॉर्पस बनना चाहिए। जरूरत है कि आपने जो प्रोसेस अभी शुरू किया है उसको कंटिन्यू करिए। समय ऐसे आएंगे जब मार्केट में बहुत ज्यादा उतार चढ़ाव दिखेगा, आपको लगेगा कि शायद आपको कंटिन्यू करना चाहिए कि नहीं। उस समय में अगर आप डिसिप्लिन रखें और इसको आप होल्ड करके रखें 18 से 20 साल, तो कोई कारण नहीं है कि आपका जो कॉर्पस है वो आप उसको अचीव ना कर पाए। Okay, Amit ji, thank you very much for calling us, and thanks very much also Hemant for coming by like always. It's time to wrap up this show. We take